Салам алейкум, мени багъалы къарачай миллетим. Кюнюгюз ашхы болсун, багъалы эгечлерим. Аллаху Тагъала барынгы да, эр кишини, тиширыуну да саулугъугъуздан къууаныргъа, джашауугъуздан къууаныргъа, юйдегигизден къууаныргъа Аллах буюрсун. Мени багъалы миллетим, джашагъан джашауугъузда бир кюн да ауруп джатмайын, 100 джылладан сау ата, сау ана, сау бала болуп, 100 джылладан артыкъ джашаргъа барынгы да, я Аллах, сыйлы Аллах кеси буюрсун. Мени багъалы миллетим, мен Гаппушланы Юсюпню джашыма. Туугъаным Терезелдеди. Атам Гаппушланы башчыны джашы, Тулпар башчыны. Адырбыджандан ёч бла келип, ёч салып, уллачха берип, тутушуп айланнган. Алайда аны киши джыгъалмагъан, тынч адам болгъан, ну сау битген къарыулу адам болгъан. Мени къарт атам болмаса, аны джыкъгъан киши чыкъмагъан. Манга мен бюгюнюм, бюгечем да къууаннганлай турама. Джашагъан джашауумда туугъаным Терезелдеди. Терезелде миллети ма бу аман адам деп, Аллах айтса, бюгюннге дери кёрмегенме, энтда боллукъ болмаз аллай адам. Бир-бирлерин сюйген, бир-бирлерин уважать этген, бир-бирлерине болушхан. Сыйлы адамла, иги адамла, акъыллы адамла мени миллетим. Немцала мында айланып, Россиягъа кетип бошагъанда айланып, сора бизникиле немцаланы сюрюп, ызларына айландыргъанларында, немцала кетип, къачалгъанларын къачып алай кетдиле. Ну адамлагъа тийип, адам ёлтюрген миллетни ичинде кёрмейик. Адамны затын алгъанларын да кёрмейик. Только кърал малладан кесип ашай элле. Ала кетгенден сора кесибизни орус аскерибиз келди, Россияны аскери. Ала, кесибизни къызыл аскер келгенден сора атам да джаралы болуп келген эди. Тогъуз осколочный ранениясы бар эди. Карты да турады, ма бюгюн да атамы любой немеге тутуп кёргюзюрюкме. Бек аман болуп атам, алай кючден такъыл болду. Сора биринчи анабыз ёлген эди, экинчи да юйдегили болгъан эди. Азиягъа баргъандан сора анда келип, эртден сайын къарап, тынчлыкъ, рахатлыкъ соруп. Сора анам, неме, сют башы, джау гырджын сала эди ол солдатлагъа. Огъай, огъай да дейле, ну, сиз бизни атабыз да солдат, ол да аскерде эди. Былай-былай, сынок дегенде, анам алып ашап, къууанып, неме этип турдула. Эртден сайын келип, сора эки кере ол эки адамны тамадасы, эки кере ол да келип-келип кетген эди. Тёрт джанына къарап, сизден сора адам бармыды? Огъай, атабыз аскердеди дегенликде, хы деп турдула. Келип, немцала кетгенден сора. Сора эртден сайын келип, неме этелле, къарап, проверить этип, атамы да, ол джаралы болуп, къарыусуз болуп тургъанын, аны да кёрюп, анга да къарайла. Башында пилоткачыгъы бар эди. Бир солдат ол пилоткасын ары тешигиз да, бёрк кийип беригиз атагъызгъа, деди да. Сора ма алай неме бе, джау, сют башы, гырджын берип ашатып тура эдик да. Андан бир кюн эртденгиде келелле да. Дюнгюрдетип болгъанны, давай джыйыгъыз дегенни айтып, болгъаныгъызны неме этип тебирейле, джыйдырып. Сора ол ючюнчюлери, оказывается, ол бир эки-юч юйге да бара кёрейим. Булагъа биз келип кетгенден сора ала айталла, табылгъанны алыгъыз, ол джукъла ашатып тургъанла, алыгъыз табылгъанны деп, джап-джангы тонун анам атама тикгенин, къара боялып. Ары басдыргъан этген эди, огъай, зыя болмасын деп. Алалгъаныгъызны алыгъыз, сиз кетген этеригиз, къайтырыкъсыз, ну къаллай бирден къайтырыгъызны билмейбиз деген эди. Алай этип, келелле да, была бир дару элтдиле бизге. Ол ашатып, ичирип тургъан солдатлагъа неме этип, джазыкъсынып, атам да джаралы болуп тургъанын кёрюп, ариу айтып, бизни алып бардыла. Хапчук кёп да алмай болгъанны ары асырап кюреше эдиле да. Алыгъыз, алыгъыз джолгъа деп кюреше эди. Ачхагъыз бар эсе, джукъ къоймай, барын да алыгъыз, дей эди. Алтыныгъыз, ачхагъыз бар эсе, алыгъыз, деб. Бардыкъ алайгъа, суу узуна джыйдыла, конторну тёбен джанына. Алайда гитче бычакъчыгъым бар, былай тагъылыб тургъан. «А ну иди сюда», дейди да, ачыуланады. Сора «Давай сюда ножик», дейди да. «Нет», деб, алай айтханла. «Давай» дегенни айтыб, ачыуланыб, тартыб бери юзюб алады. Ачыуланама мен да, «Бер, бер», деб. Сора тюртюб иеди мени. Тюртюб иеди да, джыгъылама, кетеме. Алайда болгъанны кими ары хыр этиб, кими бери уруб, тюйюб, къара кёзле этиб, къымылдагъан адамны къымылдатыргъа къоймай эдиле уже орус солдатла. А немцала уа не ургъан, не тюйген, ол-бу болмай эди. А кесибизникиле уа, ол кёчюрюрге келгенлеринде ургъан, тюйген да этиб, ары-бери къымылдагъанны, «Къайры бараса, бери къайт, къымылдама, сирелиб тур былайда», деб, алай эте эдиле. Андан алыб барыб вагоннга джыялла. Вагонда. Мал джюрютген вагонлагъа, не? Мал джюрютген мал джыйыучу вагонлагъа джыялла. Кёб адам сыйынамы эди анда, кёб адам бармы эди? Кёб адам сыйынамы эди ол вагонда? Кимле бара эдигиз? Ичине кючден сыйына эдик. Барабыз, сора бара тургъанлай, джолда джукълаб тургъанлайыма, да бир сюйюрге уяныб къалама да. Тохтатыб, хар ким кеси кереклисине чыгъара кёрейим. Ала былай чыгъыб, андан бери къайтыб, да бир сюйрелиб келгенлей, мен да чатлаб чыкъгъанлай, «Къайры бараса?» деб, сермеб тутады да, былай барама дегенимде, урады да. Солдат? Терен неме бар эди. Цемент неме. Ол железный дороганы немесинде. Барыб алайгъа тийиб, тобугъумда табы, уллу табы турады ма былай бюгюн да. Атам айтады. Къызыл солдатмы ургъан эди? Не? Къызыл солдатмы ургъан эди, къызыл? Ол вагоннга джюклегенде. Атам айтады. «Дорогой солдат, — дейди, — джукълаб къалгъанды, кесини немесине чыгъаргъа излей эди», — дейди да. Сора алай айтханда, «Башха ол солдат болмай, башха пусть барсын», — дейди да. Сора чабама кеси кереклиме. Ол бир солдат унамады. «Нек ураса, солдат, кесим айна сен менича солдат атасы», — дейди да. Алыб баралла бизге. Этиб Азияда къотаралла. Азияда къотаргъанлай, бир ат арба келеди бизге. Ол ат арбагъа как раз Аллах насыб этиб, ол арбагъа миниб къалабыз. Атам аскерде колхозну председатели бла, кузнеци бла бирге служить этген. Ол немеге тюшюб къалабыз. А не кърал эди? Не? Къазахстанмы эди, Къыргъызстанмы эди? Къыргъызия. Къыргъызия. Къалай эл? Фрунзеден узакъ болмай, Петровский район деб. Элни аты къалай эди? Петровка. Юч уллу колхоз эди, уллу, бек уллу эл эди. Бара тургъанлайыбызгъа джолда арба бла атам «ха-ха» деб кюлген эди. Алай айтханлай, ма былай лесополоса, лесополоса бошалгъанлай, тюз аны джанында бир юй, юйню бери джанында экеулен сёлеше тура эдиле. Сора атам «ха-ха-ха» деб кюлгенлей, не эсе атны кунуп бла ургъанлайына, оруслу неме, ат табанлады да, сора атам кюлген эди. Алай кюлгенлей, ол атам бла аскерде айланнган кузнец «Юсуф!» деб къычырады да. Бир-бирлерин табханла бирге. Секириб туруб атам чабады да, анам: «Къайры бараса, бери кет, кесинги тутдураса, бери кет, къычырыкъ сыйырады», анам. «Къайры бараса?» деб, къулакъгъа алмай чабыб барады да, къучакълашады. «Бу акъылындан тюрленип айлана, кёреме, джарлы», — деп, анам да къыйналып, атама: «Акъылындан тюрленип айлана, мынга дженнет этейим, досун къучакълап айланнганнга бир къара», — деп. Экиси да атылып келелле. Орус эр кишини. Сора аскерде бирге айланнганбыз деп атам айтады. Аты, тукъуму къалай эди? Романов. А, Романов. Тукъуму, аты Петро эди, Романов деп. Пётр Романов. Роман дейле, вообще, атын да айтмайла, Роман дейле, Романов эди тукъуму. Ол алып барады да бизни, как раз ол бизге келген арба бла. Бери джанында бригадагъа, бир эки бригадагъа алып барып, алты комната, экисин къоялла да кёнюкге, немеге, алтысын, тёртюсюн бизге берелле. Алайда отун а жокъ, Къыргъызияда газ жокъ, таш кёмюр жокъ. Только къаура бла от эте элле. Алайда ол атланы мулхарларын алып, юйлени ичи ду жанып алай турады да. Сора алайда, бизни алайда къоялла, атамы алады да кетеди, ол Романов. Алып кетеди да, председатель бла сен спасать этген адамгъа барабыз, дейди да, айтып ангылаталла бизге да, кетелле. Эртден да келелле, 2 градусчугъу да болуп атам да. Ол председатель да келеди, линейкагъа минип келелле ючюсю да. Къучакъ-ийнакъ болалла. Колхозда ненча кере собрание болса да, чыгъып айтхан эди. Мени анам тапхан этген дуниягъа, экинчи дуниягъа тапхан мени ма бу дуниягъа сау къойгъан деп. Орус киши атангы махтап. Ма былай солдат болгъанланы, шпионлукъ этип, солдат болгъанны башында немца солдатла толу болгъанла кёп алада. Аланы тюбюнден былай мырды неме, былай сыртха чыгъып бара, ол суу агъып, къамиш неме болгъанны алайдан ары чыгъарып, последний, мени атам бла ол орусла, бизден сора почти адам болмагъанча алай чыкъгъан эдик, дейди. Сора биз да чыкъгъанлай атып тебирейле, дейди, ложиться этейле, жаталла. Алайда жатып турсала, ол къачхы бек сууукъда. Ол сууда, суу да бузлап, къара халек болалла. А председатель а бир мазаллы токъ адам эди. Ол къымылдагъанлай аны уруп алалла. Уруп чаралы этелле. Ким урады? Немцала. Немцала. Да сиз Къазахстансыз да. Ну, Къазахстанда къайда, Къыргъызстанда, сен Къыргъызстанны айта тураса. Анда да немцаламы бар эди? Огъай, бу аскерде дейме. Аскерни хапарынмы айта тураса? О. Анда ол орусну, Роман бла, колхозну председатель адам аны ышыгъында арлакъчыкъгъа туруп, берлакъгъа тартып, дагъыда арлакъгъа 5 метр, 6 метр чакълы аллай бир ышыкъ эди, дейди. Былай чыкъгъаныбызда тебирегенле, дейди. Ол адам сразу ата башлагъанлай жатып къалама, дейди. Аны тюз къатында, анга тиеди, меннге уа тиймейди, дейди. А Романов а сразу алайда ызына айланып къачып тюшюп кетгенди энгишге. Сора атам тартып тюшюп алайдан энгишге тартып тюшюреди да, полуторка гитче машиначыкъ болгъанды, жаралыланы неме этерге. Анга миндирип, аны ашыргъан этеди. Къалып кетип, манга барып тюбейбиз да. Бизден ачлыкъ кёрмейбиз, не жагъдан ачлыкъ кёрмейбиз Азияда. Ол колхозда ол председатель амалтын атамы ма былай тутуп тура элле. Машалла. И ачдан ёлгенле боламы элле элде? Ёлгенле баш кёп болгъанла. Ауруула, ачлыкъ, ауруула. Ол бизни тёгереклерибизде, жерлерде кёп бола эди. Биз колхозда уборкасы жыйылмай къалгъанды да, чюгюндюр да, нартюх да, будай да. Сора биз баргъанлыкъда, ма ол биз орамны къыйырына чыгъып, алайда немеле этип, милициядан затдан киши къоркъмай эди, милицияны къулакъгъа алмай элле. Объездчикледен. Пожарникле бар элле. Биз жарагъан залим атлары бла тюйген эте элле. Объездчикле, къарагъанла. Объездчик дей элле алагъа. Объездчикле. Объездчикле, ну, поляны охранять этген. Сора таякъланы, ма алай узун таякъланы алып, эки жеринден бау тагъып, шкокланы такъгъанча ма алай тагъып, ариу жарыкъда чыгъып, будай жыя келсек, сора атла бла келгенле, былай-былай тутханлайыбызгъа къачхан эте элле. Къачхан эте элле. Ичибизде экисини да атлары, бири Жашаева, бири Дудова, эки Зухра бар эди. 2-шер метр узунлукълары болгъан уллу тиширыула. Сабий болгъанны алып барып, ма ол полядан. Не ачлыкъ кёрген жокъ, не жалангачлыкъ, ол биз элни ичинде бир да аламат къалдыкъ. Бизни къатыбыздан дагъыда бир-эки элде, а жер-жерде уа андан-мындан келгенле. Жети, неди? Юч жашы, юч къызы, анасы, жети, атасы, сегиз. Сегиз адам келип кече, а сууукъ а, 56 градус. Сууукъ бола, 55, 6, 57, алай кючлю сууукъла бола элле. Келиб, джар джанына, элни къыйырына чыгъыб, джар джанына барыб, къысылгъан элле, арыб, ачдан да ёле келиб, бары да къырылыб къалгъан элле. Аллах, Аллах. Бузлаб, бузлаб. Алайда атам табыб аланы, уже къойчукъла да къурады да. Табыб, табыб, атам сразу сом шай болуб, малчыкъла алгъан эди да, кърал да берген эди малчыкъла. Кюте баргъанлай кёрюб къоябыз. Былай кюн бетде эриб, олтуруб, олтуруб, бузлаб, бузлаб тургъанларын. Аланы барын да атам асырайды. Чана этиб, узун чана, чана бла тартыб барыб, къазыб асыраб, тартыб асыраб. Чыртдан да не ачлыкъ, не джалангачлыкъ, не къыйынлыкъ кёрмегенбиз. Ма ол биз болгъан ол районну ичинде. Бир да аламат, кёргенбиз дегенде алдагъан этеди. Кеси андан-мындан келгенде, ала ач болуб, джер-джерде ёлюб-ёлюб, ачдан кёб-кёб ёлюб, джырым да барды. Анга келди, келди мени Къарачайыма бир уллу къыйынлыкъ. Кёкден джауун джаугъанча, кече бла кюннге тас болуб кетди Къарачайым, сыртдан булут аугъанча, деб. Кёчгюнчюлюкде, ачлыкъда мени Къарачайым уллу къыйынлыкъла кёрдюле. Азияда джар джанларында, джол джанларында ачдан-ачдан кёб-кёб ёлдюле, деб. Кёчгюнчюлюкде, ачлыкъда мени Къарачайым уллу къыйынлыкъла кёрюб чылалла, отха салыргъа отун табмайын, сууукъдан ёлюб, ашаргъа аш табмай, ачдан ёлюб, къаллай къыйынлыкъла сыналла деб джырым да барды. Биз къауумгъа джукъ да болмагъан эди. Ол колхозну бузоуу да джыйылмай, чюгюндюр да джыйылмай къалгъан эди да, нартюхю да. Бизде ма былай аламат. Ат, андан-мындан келген ала, джол джерде ёлюб, ёлюб, кёб, кёб, ёлюб, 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 ёлюб. Да. Адамла Къарачай элге келиб, юйчюкле ишлеб тура эдик. И то келиб алайгъа келе билмей, ол сууукъ кечеледе. Юйдегилери бла ызыбызгъа къайтырыкъбыз деди. Ары бар, бери кел, бир джерге орналмай. Ол джанында сом шай тута билмегенле. Ала уже ашаргъа джукъ алмай. А бизге ала баргъанлайыбызгъа анам уллу акъ къапла бар эди. Анамы анасыны эгечини юйдегисине, къарнашыны юйдегисине. Алагъа джюрюшле къаб алгъан эди, бизге къаб алгъан уллу къапла, учуз багъасы бла. Сатды да ачхала, ол биз джангы баргъан сагъатда ачха багъа болуб къалады да. Джангы чыкъча башына. Сора кеслери да музеу да сатыб алалла. Аны тышында ол колхозну да туза къалыб, прямо ма былай джашагъан эдик. Бизде ачлыкъ, къыйынлыкъ кёрмегенбиз. Только безгек болуб, ол хауа джарашмай, андан-андан ёле эди. Да. Къыйын джашауну джашагъанса, кёбню сынагъанса, Адемей къарнашым. Джыргъа уа анда да устамы эдинг? Къыргъызияда да джырлаймы эдинг? Анда неме, ма бу кюй, неме, джыр, ийнакъ зат эте башлагъан эдим, но джырлаб айланмай эдим. Анда мени бир Семенладан Науруз деб, узун сюекли, 2 метр узунлугъу болгъан бир залим джаш бар эди. Джашы, къызы, анасы бар эди. Ол 100 килограммовый машокла, 50 сагъатда. Башха машок джокъ эди. Аны топпа-толу бир ачха алыб баргъан эди да. Охо. Эл малларын сатыб алыб, ол кърал немеге, откормочный базаны алгъан эди да. Малланы пичен келтириб, пичен да учуз, сатыб алыб келтириб, сатыб да, заготовка этмемеге бериб, уллу ачха эте эди. Ма аны Ишлеген тишлегенди. Къысхасы бла. Ишлеген тишлегенди. Ишлеб, бизге да бир да уллу хайыр эте эди. Ма аны судья болуб тургъан бир оруслу, ичерге болгъанда, ичинде къыстагъанларында эсириб, Къатын да теплетип ёлтюре, кесин да. Мен, къызын меннге берген деп, атам бла кюрешип, алай неме этдире эди. 17-18 джылымда анга кюу этгенме эм биринчи. Бийле да джырлатыучан аны. Къайда, бери бурайым да. Мен сизге джангур алып келгенме. Бир кесек джырлачы, эшитдир. Ма былай кёрейик. Джырласамы? Хы, къаллай бир боллукъ эсе да. Болсун хырха. Неме бла джырлатырма? Огъай, хырха болсун, джырла. Сёлешип къоярма. Джырла, джырла демей. Не бар сёзюнде? Не сюйсенг аны. Хырха. Ол. Адемей, Каппушланы Адемейге джангур алып келгенме Уллу Къарачайдан Гитче Къарачайгъа, Терезе элге. Энди джырла анагъа атагъан джырынгы да. Ана ана болмаса, бала бала болмайды. Атагъа ёктем сёлешген бала джашауунда болмайды. Ана ана дейдиле да балала, аналарын бек сюелле. Ауур, къыйын ишлеге аталарын иелле. Ата, ата деген бала, ол атаны джаныды. Бала, бала, бала деген, ол атаны къаныды. Ата этип урушса балагъа, бала эрши кёрмесин. Ол заманда ана да балагъа ул бермесин. Машалла. Къайын анасын ушатмагъан келинни акъылы эси таугъа, ташха бёлюне. Къайын анасы ючюн келиннге эри да эрши кёрюне. Къайын анасын ушатмагъан келинчик бурушха гуа этеди. Къайын анасын сюймеген келинчик сабий юйюне тюзетип, къыз салып, ата юйюне кетеди. Къайын ананы нек сюймезге керекди келинчик? Къайын ана джаш ёсдюрюп бермесе. Къайын ананы нек сюймезге керекди келинчик? Юйюне уллу къууанч келмесе. Къайын ананы нек сюерге керекди келинчик? Къайын ана эртденинге рысхы берме дауласа. Къайын ананы нек сюерге керекди келинчик? Юйюнде келини тургъанлай келин излей, сыртны, къолну ауласа. Къайын ана бла келинчик бурушха гуа этип, бек аманнга кетмегиз. Къайын ана бла келинчик, Аллах ючюн, сабийлени ёксюз этмегиз. Амин. Къайын ана бла келинчик бурушха гуаны къоюп, бир-бирин ары кёрюгюз. Джаханимге джол ишлеп турмайын, джандетге да эс бёлюгюз. Машалла, машалла. Ким этген сёзлерин? Кесингми этгенсе? Кесим. Каппушланы Адемей къайын аналарыгъызны сюй дейди. Кёрдюгюзмю? Машалла, машалла. И самое главное, къайын ана да, келин да бир-бирлерин сюерге Аллах буюрсун. Амин, амин. Ма былай орамгъа чыкъсам, сабийле атылып чыгъып къучакълагъан этелле. Я Аллах, сен ма мени бу миллетиме узакъ джашау, саулукълу джашау буюр. Къаллай бир къууанама. Алгъаракъ кёзюуде ол адет болмайын, рэкетле болуп, бир-бирине ачхаларын, машиналарын сюйреп, муну да ёлтюрюп, аллай этип тура эдиле. А энди уа бир-бирлерин бир бек сюйюп, огъур джашаугъа чыгъып барабыз. Шукурла болсун сыйлы Аллахха. Амин, Аллах. Аллах саулукъ берсин, Адемей къарнашым. Кёрдюнгмю? Мен келген бла къаллай джангур джауду. Сиз да бачхагъа урлукъ салгъансыз да, бюгюнмю бошадыгъыз? И джангур джауду, машаллах.